Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv. Hnub no kuv yuav muab ib zaj kwv huam los yog ib zaj dab neeg los hais pub rau peb sawv daws tau mloog. Thaum ub muaj ib yawg Hmoob hu ua yawg Vam Tswb. Nws muaj ib phab tsiaj coob kawg nkaus li, muaj nyuj twm nees, yaj tshis npua qaib os coob kawg nkaus. Nws niaj hnub mus zov nws cov tsiaj tas mus noj zaub rau tom hav zoov hav tsuag. Muaj ib hnub nws cab nws tus twm coj los mus ua liaj. Thaum cab tus phawv twm los mus txog rau nram liaj lawm, nws muab nog quab twm rau nog khais rau, ces nws tuaj nram qab tuav txoj hlua, tuav ib tug nplawm thiab tuav rab khais tso tus twm ua ntej. Muaj ib tug tsov txaij nraum nyob tom ntug hav zoov, pom yawg lawv tus twm los mus. Tus tsov xav tias ua cas tus Hmoob me me es tus twm loj dua tus Hmoob, ua cas tus twm yuav cia tus Hmoob quab yuam ua qhev tas npaum li, es tus twm twb ua tsis tau dab tsi kiag li. Hnub tom qab yawg Vam Tswb thiaj tau rov qab tas yawg Vam Tswb cov nyuj cov twm mus noj zaub ze rau ntawm ib koog hav zoov. Tus tsov maj mam nkag los nug tus twm tias, Twm, ua cas tus neeg me tas npaum es koj yuav cia quab yuam koj ua nws qhev tas li xwb? Tus twm teb tias, Hmoob me me li koj hais tiag, tab sis Hmoob muaj zoo tswv yim kawg kiag li. Yus yeej ua tsis tau dab tsi rau Hmoob li hos. Thaum tus tsov hnov tus twm hais li no, tus tsov tsis to taub txog Hmoob lub tswv yim xyov zoo li cas. Hnub tom qab, tsov thiaj nkag los ze ze yawg Hmoob. Tsov nug yawg tias, Vam Tswb, kuv los ntsib koj no mas yog kuv xav pom koj lub tswv yim saib zoo li cas es koj cov tsiaj yuav ntshai tas npaum li. Koj puas kam muab pub kuv saib? Thaum no yawg Vam Tswb teb tias, Kam xwb, tab sis kuv tsis nqa tuaj, muab cia rau tom tsev lawm. Thaum no tus tsov xav pom dhau, nws thov tias, Thov koj mus nqa tuaj pub kuv xyuas hnub no kiag. Yawg Vam Tswb teb tias, Tau kawg, tab sis kuv ntshai tsam kuv mus lawm, koj lam tos kuv cov nyuj twm xwb. Yog tias yuav kom kuv mus nqa tuaj hnub no kiag mas, cia kuv muab koj khi rau ntawm tsob ntoo no tso, kuv mam mus nqa tuaj rau koj saib. Tsov teb tias, Ua li los kuv yeej kam kawg. Thaum Hmoob muab hlua los khi tus tsov rau ntawm ib tsob ntoo, khi khov kho lawm, Hmoob hais tias, Tsov, koj sim sib zog nti saib puas dim. Tsov tas zog nti npaum li cas los tsis dim. li. Tsov hais tias, Koj khi ruaj kawg, kuv yeej nti tsis dim li. Thaum ntawd Hmoob cia li nkaum hlo ib rab qws nphawv nphoov rau tsov taub hau. Hmoob mam hais tias, Tsov, koj pom Hmoob lub tswv yim tseeb lawm los tsis tau tseeb? Tswv yim neeg zoo li no ntag. Ces muab tsov ntaus tuag kiag. Thaum no ces nyuj luag luag nyuj vau hlo, nyuj hniav sab saud lov tag nrho, nees luag luag nees vau hlo, nees kub lov ntho. Es nim no nyuj thiaj tsis muaj kaus, nees thiaj tsis muaj kub ces yog li no. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas tseem los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Txawm kuv hais tau qhov twg tsis raug tsis zoo los thov nej sau ntawv tuaj qhia kuv thiab. Thov nej pab mus kos like, kos share, kos subscribe rau kuv, muaj lus ua tsaug ntau.